phob taig tag lawm es kuv thiaj li txhob txwm txhawm zias mus yuav kiag npaj kub no rau kuv coj mas. Ua cas yeej mus phim kuv tag npaum, kuv thiaj tseem hais tias kheev lam yog hais tias muaj nyiaj ntau zog ces kuv yuav txoj loj zog no. Ib txhia niag neeg mus Meskas los twb tsis tau coj li kuv mog. Kuv thiaj tseem hais cov neeg mus Meskas los txog nim xav tias muaj muaj nyiaj na, nim yuav muaj muaj nyiaj, sai kub twb tsis laib coj li yus, yus li yus lam muag qaib muag npua, muag tej niag nplej niag txhu xwb yus cas tau sai kub coj thiab tiag. Nws mas qhuas qab qhuas rau mas muab txoj sai kub mas hnav tsho mas twb hnav lub tsho tid no lawm los tseem muab txoj sai kub faib kiag rau sab nraum no ntag, coj tib txoj niag daj rhuv rau ub rau no. Sawv daws yeej paub lawm tias txoj sai kub no ces yog nyiag tus niam poj Hmoob Meskas txoj xwb, tab sis mas nws coj tau tus muaj xav lees ntxiag lawm. Cov no mas tub sab tau tsis txaj muag tiag tiag lauj, tub nyiag tau ntsej muag tuab npawv os, tsis tias tub sab, niag niam pog sab no mas sab tau tib tug niag ntsej muag loj nteev ntag, tsis paub txaj muag rau leej twg li.